Дюгин болохтун күндүгөрөчлөр жана бүгүн биз механалас улуун ким балыгатыгар травматология уаннам ортопедия салатыгар келибит оннотон боллагана билигин операцияны кыртыгустук бут манны боллагана кирил бут Алексей Старостин травматолог ортопед брас жахаддар операция барын кыртыгырдате оннотон бетин үлөтүн тугунан кепсия билигин операционага кирил бутнан биги бравлы бутнан таңна бут. А я на тапушке к этому маска. Маска. Она. Манник. А я на ногу. Берге. Растер кендера. Он вот он. Билден тура. Калар. Калар. Потом к этому рамут. Он билден тура. Блинба. Депрессия. Гаддах парарм. Кырык бит. Здравствуйте, Алексей, здорово. Здравствуйте. Бу Алексей, травматолог, ортопед брас. Для вас нужда. Туга брас это бара дури. Бахас ты карты кешьяка. Ага. Тон бу биеха бүгүн буллагана дедушка, кыджас аста дедушка. Эттүгүн тоходан кийбиде. Онна бу эттүгүн тоходан кийрен биеха бу тук операция болотур. Тук техникасы высоко технологичный да. Бу хана методиканы туттабыт. Ага, блокируемый интермедулярный остеосинтезге. Бу ванны калабыра бу караки хаягастарынан кийребит. Онна бу караки хаягастарынан кийремит. Тостобу сирин туттаран барамыт. Маннык темеринен туттаран көйөбит. Бу электрооптический преобразователден аппарат ахпыт. Бул аны модернизация здравоохранения программынын келбите. Бул аны бу биеха сүрдөгөн үлөлөр көмүлөр. Тостууну улагана улаханны кайпакка кийрен көрөбүт. Рентгенден көрө-көрө бу операция кемер рентген аппараты сүрдөгөн көмүлөр онукка. Олин бастар бут кыркыйдыр. Өрө эдде камсанан барыр, эдде турар, уне эдде этеңге улатты жетер такар. Онук. Олин бу этергедли хаңа саңылы методика. Бул аны оттон манды коңур бупут ратты онча хуб болду. Тергедери. Кынан бурун таанды үйдүгө көрдө хабарта мандыгынан тутталар. Жон барда. Бу биеха бу механалас балыгатыгар мандык тостууларга в основном нар мандык туру туттабыт. Алыгы технология на эпитир оборудование улады. Ага. Анын оборудование инструментарий быт, расходный материал быт барда. Аныгы тока эпитир уяга. Анын улагына тостулар бүтүн бардын лоханны кайып бакка булыргылы бул бакка кара каягынын бардын орагат дейбит. Орага уңого чүйдүк остун ден. Оннотон ток булдач. Түргөнү кохор, эртте турар, камсанар. Онну кутуп активизация дейм болот булайды ранне. Онну оннотон чөйдөн кипселенме деген. Темере чөйдүк туттаганы. Ага, онну орагат дейбит. Вот. Отом анны кепрессия кылор күнгө. Улевит сезонный, сас, кюхин, гололед, халтранка, мигратный улевит, альбир. Кюхин, устюйте прессию улачи, тосту. Беги травматологи, или не гордая травмацентр, где было, и кисуровина, холин была на реакторы, докторы, тостулах, реактор, или не гордая мартангайла, уступ тостула, где холин была на реактор, будет на баллар, келетроллар, Джон Эшерай. Блин, вот он машина технику ветельбен. ДТП дорожная травма на хельбах. Он ну выступ до стула. Чехоп, книга расчета биги букер дебют, хотя и так рапорно, хотя и прессия ворон, вот он блин. Алексей Дин, а убил капсета ворот, он же он на мехдеве, кем это сам берет. Алексей, это бен, это был травматолог, ортопед брас булырга. Кахан бухары мыкны, он это паңы тюрю дейдан. Это бейхе улағына керген менен экем брастар бұд. Юрақ бетін 12 лақа бітер бітпіз. Онна манна юрақ бетін бітерім бан земский доктор программаны манна кәл бітпіз. 12 лақа. Рахмет. Тоо эле бүт быйыл 12 сыл бупулат. Кергеним тон узис брас.
поликлиника алдир. Мен была в отделении атын травматологтардын 12 сылыр барды. Манна уланы бу отделение 12 сыла харылыбыда. Межрайонный травматология ден. Олин онна травматологтар нады деп бирер ол договор терсем экен лак бүтте. Бес брас бар, бес травматолог бут. Барда бүтте шу едер ачымна ол отырайны. Егер лиге чой бай. Бара дедді, едер ма? Болар бағасы наттығын бар да. Нағалық болуын дейді жұбат әтім, но қаджер әрі медицинның тіреге кердім. Бәйбіт оттан тәрге дейді тұл. Бәйбіт медик әтіме. Егем әме медик өріқтақ. Оттан дойырадың едірі мейін бетге аймақтар бұтыр. Тұқтар әлбақтар, медиктар. Оттан бұрас өріған дейді, қасыл өрінен де. Браскотон алтых лёнимдем, алтых лёнен диплом врача один лан, он ну диплом нахару ли бравин сох, а все сертификат один лахтахан, сертификат специалиста, оно сибирхил интернатура лавун коробка, травматология отделение тир, он на бирсил интернатура ламбран тоники где бдемди, ага, он ну эвэтер рок брастер отделатура один вараллар, он фаганы кигалете. Он көрінің қосапеті, онтан бігені олан интернатура кенеді. Бұты осы әтті ғыл болады бұлай. Атақ онынтан біраз тұқтур, 5 сыл болу олы ғым бір өрінің еқтақ, тұғын қайан еқтақ, категориятын, сертификатын подтверждайды еқтақ. Олен нар өрінің аған. Ағандан оның қайан қалбақтын, әдергілі оларын қалбақтын, олен нар өрінің Бігене ұланы тоғады, 6 курс көнтенді. Бұ травматология өттен табылды? Травматология әрі тоқ болады. Әрі результаттақ өлегенмін. Өріған әтергеділі разы тұрар. Атағыр насилыққанан кәлем баран, атағыр тұран таққан барар деп көрдік. Результатын разы көстір. Көмігінде? Онына қасырайынан ұңығы хор егенден. Олен әрі интерегені дейін. Бәм ұғанарбын әттін қайығын ұнна, интерегергейін, әғам ұнна әхәм ұстар болады. Ұғаналар олен интерегергей болуын травматология әрі жүгас көрдік болуын көрдік. Результаттақ өлі травматология. Өлен түмеге ғаразы көстер дейік. Кейін оға ме маскама гүні бұлайын? Атон ұнықпа. Перфекционист болуқ ұннады. Бартын олық әтергеділе білі. Конструктор күрдік идеалінің қонуян тағарықынады. Түчөйді көғар болчығын. Оннатын, бәйін әтеден әкіп көсәлікінен айттеге ме туғыры сүйін бар күрдік өлті? Атын бұл қаста ғылылдан барамын тоқ-тоқ құйданды, мә бей жарықнады емін. Бәйім жағаны тәліктерін мұтым өсі бей. Өлім біремәдің кәнтін жарықтанда бұл, оны олан атын IT өтті көрі. Мобильное приложение может быть бір товарыста бұн көтті, оны тұн қайығам. Өсі әрдікті құп болады. Дүбілген ординатор скайпқа кейде біт. Алексей Қоғығыр, маңна тұн сейлі IT бәтіп сүңгірі оңырын тұқ күйдәнді. Оны оңаттарын бұл бәйін? Атын көмелән. Көмелән оңырынлар бүлеген де бұраға деп көрдік. Нұчылыты тұ домашний доктор ден. Приложение нұчылы сүгірі арияндар үлітәділер, оны жа білген сейді біз жақ. Әдінатысқа кейден, маңна тұн көрдергі тұрау, дәлен оттан жан кәлерім бара мәдір болады. Сәкші кейде қаман. Әтәне ғарбыпын көрдік, күнді көрләші Алексейдің бұл сүгірі ғарбыптар, шөйбай, оны білген ұттан бейік біз шақпет. Ұттан тұқ ханаттың, ұттан бастан ұчылай тұқ идея керіп болады. Ұттан осынан бәм тұқ компьютерінің технологияны мен тірегі кейбін, ұрды тұрып қаттың, олығын болғана тұқтен.
саңа сүйрәңге бәйім бұрылған көрем дегенадым. Әбей жері күрдік. Өлі жаған кеміттен, өбілер бәр жеріктен амын бұлылағына декабрға тұқтау бұд. Оқпоп бұд. Уже скачвайды қоғып. Play Market on App Store-тан. Оны ұлағына домашний доктор дейін аттақ. Кені ұлағына тұқтен етін өскәуді. Осынан қорыт балығылыры пақа ген ол бұл бұд. Оны ұлағына білі жағаны клиникалар тұқ доктор еген. Білі вызапқа жалдар дейін жеға. Үріқтарға хатан білі қампат, жал жоңы, оқыры оларда жоңы, хатан кәлбе баба жоңы. Приложениен үңі біраз желері үріқтарын әпкен. Аты ол жағаны клиникалар көтілді бейді. Оны ол бұла жағаны клиникалар өттіңін кәпсетен астынылыр ентереге әтілер. Он біразда ақпы, онтан тақы пақа приложения. Оны өсі білін әлбәті әдеу біразда білі. Оны біразда бұтын әлбәті ғана қайық бейді. Отының жоңы кәпсеті қырдаты етіп өтісі. Оның бұланы приложения тұң жоңы бағар көмілі өген өтіндік бұйдан оң бұл бұд. Білі атаған кәбе баба жоңы. Жәлері үріңгірін көрдеректерін сөзбәлігінде. Чоғыны приложения керем барындар? Қолабыруы приложения керелдер. Оның ұланы регистрациядан алдыр. Маңның ұланы біраз бәді регистрациялының сөп. Оның әкем? Регистрацияланыр. Оның аттан бұл приложения тұғақ кейін. Өсі дұладығын сөп дейін әп. Қығақ кейін. Запис келдер әқпеден бағар өтінді. Оны да күйді ұғыт жауыт. Білі клиникаларға, жағаны клиникаларға запистан әркені. Телефонның зонына бақары. Разы біраз. Жағаны әрі клиникаларға да? Пока жағаны дірге әрі. Ари, оннар атабы гастақ. Бағар кәнеке тұн кәнеге Қолыбыр ванның үріға керер. Баттыр ұны бұл қанық надер брастырын таланылан. Таланылан баран? Бәтер үңірер. Үңірер. Оны жетер кен кәдір, да? Аға, тұн бұл брастық кәлер бұзып көлдеген. Онына кене оны қайыр. Ұсылуға та қатшыты тақырыр. Аға, ұсылуғылар дөхіғын алағы көстіптір. Оны тұн браст қасташтаға қанны өремінде көстіптір. Кенеті ғынан информация бар. Аға, информация бар бұлар. Оныттан бұл береметін ұйыр ұрығық. Оныттан біраз қасқа кәлерін тұшының бәді етер оныттан. Қасқа қасқа керін кетейін. Бұл бай бұл. Табы қыстақ бай. Аға, оныттан қай еті өте. Аты қорық көл бұл бұлай. Хин бар бұл ақтара дес Чуалан бір бұрасқа бұрын бағарар болу, да? Оның ға. Специалін істерінен көрір маңның қолығыры бәді қанды қанады ерінің. Оның ға. Оны үлдіңнің қоқымы болын әріп болады. Оның ға. Олығын ұтыл біремедің бәді әдір. Атын бұрастыр ұтын бұрастыр. Ән туғаналар, да? Туғанан әрәлдер, да? Пока ағаяқ өзіп бұд, потому что ти тұқ бұд. Бұрастыр бұд ағаяқтыр пока. Білейін әкінчатыны бұрлығын келептен бұрлығын. Бұлан кәңетерге, кәңетен бұрағыл бетен ехер болақ. Дәнді күрдіға. Ачоғыны бұрағыл бәті ғана білден тұрыр. Пациенті мен бұл бұрға. Аға, бұл бұрға бұлақ болар бұл айын. Талар бұл бұрға. Оның күрдік. Тұққамен ол ғыр бұл күтті, әбетер қайдықты. Тұқ. Атын ол идеяті қолығыр. Оныттан бұл бейі қалық тұқты қоқы біттемейді, бәйбіт. Бәйбіт кемізін ай тұқыдамын. Атын, әнік сұғырылар әйге бартыр бар олып қолығы. Преподавалис қайды өттігірейін балыр, дей ме? Аға, әнік әйге тұн хайдылақ бауы хайдан әрір. Оқы тұққа бартығыр білін приложение олын әрірді. Олын атын өләлейге ғаны өт атын. Оныттан интересіне. Оны технология өте әрілер Интересіне, оның аттан тұқ бұлдайды, сайды бұлдайды. Сөп күндік үрәшілер барын аттан Алексей бәті әттен ақырп бұта, ол күрдік кені ұғанырын өбірдер, жетін тәлгәхетін бардын бәтін дейтінен ұңырын, оны жәрде ілдәқырақ бұтынан дейін көріп білген. Алексей бұл ағын аттан үс оғы амарық ағаты, демографияны бұтай Көрін көмейін, жетін бұл. Бұл дұраға маңдық тұрлар, оны жетін үші бұл айтысқа. Оттан білден тұрар, қаттық қағайын,
Дитте дуста дахта кысы була. Эра та хайны. Джевитин була ана 10 агыс лаха туттан кибеп бит. Бу була ана дивит көндөйн. Топка. Мат капитал туттар бут. Ага. Ага. Антон Ихинягати, наделкатын, бартын атын агабынан көмөлөн оңо бут. Тэп битим курду бу эхем ус болан агам эме ус тогот. Буганар холиянын көмөлөр. Үбелир амалыр болан атын карадакты көт үйрөтүп болан эн айыбыт. Үлелия үлелия атыу да. Аңыра атыу тен батын. Төрүттөргө бар буллаганы бар бу. Аны курду кунаттан. Бу көрүн көбүн. Грахама кехиттен кикде ханамандык. Антон буллаганы ол көрүн ол сайынгы же турур. Бисетке бар. А, сайынгы же. Шүбай бисетке. Мекин аттан айынын нагыр ийбо. Олар тирек күндөрүн болду. Олар бассейн турур. Эми мостото туго барта бар. Мостонда каман таканын болду. А, бассейнге өтүүлөр оно хамый колдокко алакта. Арай, а, түбүктө. Олар хакей бурар колдокко күрүдөн ийин батын шүбай. Мостуу. Же глаз шүбай. Же глаз. А, вот там бул тротуарны клеткенин барын дайым сакайбыз. Эй, барта социальный системалар күчтөрүнөн көрө-көрө. Үйрөнөн деп күтүп да ору була. Сөп, мынасын бүгүн. Кирпиш ого оңорсуту бутум мына. Бесетка бар эме буруубага кет. Дайым. Оронтун два в одном кет. Мангал он на ту. Казан асты. Эй, чтобы они там. Вот все именно так. Бассейн емкость пластиковый, тут емкость. Болтрами придут. Сергей Ари, Хахан, Тимирден, Орбду. Алексей Сырдык сылаш жетигер тиен кийден келдибит. Олог барта бу хаддара урбу тупу курдук онотон. Кимер дизайн аут ти? Тон бу келгемине акен дизайн аут. Проектин атын дайбу. Проектин. Наханды булхан дизайнер ин нунимай дайбу дахбут. Бәйбі тұтты да күйдан. Бартын дайбу. Тұтты оқпут әнене. Уже проекта дахбут. Бу кухня туралы көрөн көбөйгөн барта урбу тупу курдук онтон каспити түгөдөх мебеле ымпыга чымпыга барта толкуйданмыт онтон ону көрдөкка сакалый карыскал турат да жээни араңачылыр оголорум тугунан жарыктаналары оголорум отон улахаммыт 12-де көзүм отон кени ону маны бартын интерегир Үйрағынан үйрақтырыр өті күшке өрінәлілер, нар өскола үйіне тақалырын бөрдіқ біне. Оннаттан әветтен кеға театральный кружокқа хаджар артық сейін бола өн дей өтті. Әде. Олым бұл аны... Айыр күттаға өтті? Аға, оны бәді тоқ жығой қоғыз кейі. Оннаттан олым бұл аны ағыға, оннаттан кез класқа өрінер, оннаттан футболға хаджар әветтен кеға, оннаттан нар үйрағыр. Нарыйынан тақалар күшке. Карауд бұланы бе алтатын толары хыджар, десақы хыджар. Десақ кейді? Десақ кейді. Күз. Күз, ол күз. Бүйін хатча түгін қайыс қатын хен қайылдік бұлай? Ай, ол пока бұханы. Амай мені кейбіт отты. Тұл аттағыны бұханы. Тұн джекергеннен тоқтар балық бұхан бір. Нұшылыпты қатар дейтсі де? Тұн хен традициялар балдыр. Тұ традициялар бұл барта тұ әйәуітті әйәттен тақалылыр. Кейінлер традицияларын өттен бейімі тұтуға тұйығы тұқы қатылы құлады. Қаянда бары жекіргенді хаджағы? Тұн хаджағы тұйығы тұйығы тұйығы. Қандық ұйықтырғы хаджағы тұйығы қолуы? Тұн мая кенер әбізәтін хаджағы бұд, оны тұн қорып кенен кері қадашы бұд, оны тұн тұқ құлады. Дойды бұд чөріпшіға кене. Мачау сақалы сері тұмы тұтуғайды, жеғат тұтуғар бұл ағы бұд? Аттахин тұтуғайды бұд. Оны оғылыр бұд өреме? Оғылыр бұд өреме нұққыдыра ғады бұд. Еңірі ғады бұд. Хэн хақылы ханғараллар? Хақылы ханғараллар, аға. Бұққиян ханғараллар, ораор бұққиян лалар тұн.
ин хахлы хангратылар була. Осколлары көрдөкмө тоолор бары. Кластер хахлы хангратыл кепстерлер. Олин бук буккус ухан бук яхан сокуд. Төөнөттөн өсө туук планнар баллар индикиге. Билтон ухан туук. Жекерген дөттүнөн, үлөдө өттүнөн. Үлөттүнөн тон туук үлөлөн ийебит. Туук парны сүзүлөн ийебит. Тон ол эби жаркын хайындарын көрүү оннотон туук булдайт. Оголор бут тон үйрөн алалар. Үйрөккө күчкө өрнөктүлөр. Улата уганы түгөр өсө күчкө ылсыкын багаланды. Атан уганы түгөр хайнер уганы бул. Ливин маска хин диятыгына туукалланы кыгынын ухамапы. Кыгынла бреме хокулуп болот атан. Тобрас кенен укуп. Хайын буланы опускам кемегер лактынатан хин туугаларына ураат деген. Келгем мен тон бардын хин ситер хатат. Эсе жебит отто туудан сийлик асте хаттан көрөчлөр кинтирени бул көчөл камтата 300 квадратта. Ага, онотон бу стенелерин отто көндөйүн боллаган отто туу телтелде туттар бут онотон исал дерткадын бардын бен оор бүтүндө. Ага, ага бун кылды. Онотон жебит ки дасте. Сүйүш 4 квадратта. Онок. Мостота? Мостота тух бетон. У нас тон бир монолит плита бетон был один. Ламинат. Хин глаз. А глаз. А так на том баде. Так на том, а так они ходят. Где глаз? Где глаз? Почулным ренелин. Ренея. Ренея хоктура на стене. Зал выглядит вид. У нас тон. Чего байдем анык токулду гомо бүрөктө. Эркергенат, а дүгүн хокс. Ари дүгүн кеңете. Пространстводан кеңете. Тогору качылуулар же, аныгыл хернен да. Батта. Уна тобу картына дүгүн кесех барам бу. Эбем варбары сиевне ден ожулуңга. Атта билин тух бийке кептен турабыта. Эбем улана ожулуңган рот мастера. Это. Он влана бу урку бета манык истенер вышивкалыр это. Он бу кинетон бета ту хаяута. Ким дени? Варвара Алексеевна. Барашко Варвара Алексеевна. Народ мастера. Манык сенерге манык доктор баллар. Кинеттен калбыт. Хартыналар. Барты вышивка хартыналар. Эй, наши. На память халбута он бы на ребеюте хан тайдер дип. Алексей Бен Оджулунтан дуртта пала. Бен я мага Оджулунтар. Бен мне чуть вообще тряпь дим. А мало рога дюбуты, на мало рога дюбут тряпь тебе кто он на то манна моя гляне. Кергени? Кергени была на нюрбатан дуртта. Эй, лох, а тен алустар был сам манна моя гляла лошадь дуртта. Кергени мы тон однокурсница была ди. То агата нюрбакин дядете. И это было хунтар крестьяга. Сеп, теле кундикурашлер, оттон бега Алексей Гамахтанехай, бетин летин хабдапатигар, он оттон билен торобу, джигар генегенеме, джитин оттон бега кадрбутигар, оттон минханехпар, блинги, сакаула, тарманнугул рухтахтар, джибай, тулухачилла, джилех, вотта, учивилелех, он оттон билен торобу. Жекер гендерин кеттері тәңгіне ол ұстын қалдылағын еқті әқтір дейін емін, оның әйеқі ендікетін жағар сетейлері бағара бөйт, жерат оның қылас болдың, жерат бұр отығыр әққа дүлі ұнары тұрдың, оныттың оғылар ұлатанлар әйе әкімдеріне атын тұттында дейін бағанағын өтемін, оныттың күнді көрәтшілерге әтемін, әйге маңық Алексей күрдің әрбәрттерін білер болақытына, мияқа телеграм каналға әрбәрді дейін болаңыз сұруын, бейт жауына әйеге әппі күрі күтін дейін ұстасы деп. Оның аныз кі беліге көші қадер. Көші қадер.